আপনার ক্যামেরাতে আইতো না তো। মাইরা দে। Twi khe bai khe manai mo, tanki. Plaster hoise na. Plaster hoise na. Nok jotono pal khe kisa yakha khorok di. Welcome speech rwna bagwi chini department ni Deputy Principal Veterinary Officer Doctor Bidhan Chandra Das sir no tini welcome speech. Obo hai khe joto mal matano nwng siya khe rimani ni juda, siwi rimani ni juda. Aboni bagwi chwng tabuk joto lukurokno sirinai muchungwi tongo. Mudda kok hwnkhe takhuk tei bukhuk song. Bahai khe rang, norokni nukhungno rang puisa bahai khe charinai, aboni bagwi chwng chatiyogwi tongo tabuk. Joto kami kami, joto para para o no. Age aswk norok age ADC rajyo sarkar ni khailai phaikha. O Teliamura rok flag rok twi misil khailai phaikha. Waisa phano norokno obo hai khe training rok rwui chwng tabuk je training rinani bebosta khaima hai. Obo hai kunu somoi phano norok khailiya. Chwng kom somoyo 1.5 bosorni bisingo no onek kisu chatiyok lai tong tabuk. Bahai khe norokno chwng bo khai mannai, rang puisa o kaham khai mannai, employment ri mannai. Kwbangma jotoni bagwi no uansugwi tongo. Lekha kwrwngni bagwi bo uansugo, engineer rokni bagwi bo uansugo, samung kwrwng rokni bagwi uansugo. Chwng iko media khai tongnai, o sangbadik khai tongnai, borokni bagwi se chwng uansugo. Borokno chwng bahai khe borok camera twi himwi tongma bai mang bahai khe borok nokni bihik bwsano pusi mannai. Borokni bagwi bo kaisa chini jekunu ekta lama da khai rimano, obo hai khe chwng tabuk chini ADC haphang Maharaja jotoni bagwi chinta khai tongo. Oboni no kaisa part, o hai special piggery scheme, special nini goat scheme rok, kwbangma chikon chikon scheme rok bo tongo takhuk tei bukhuk song. Hingkhe ang kha khaio, thinango bo norok chini ARDD department ni chini oro Mungia kami o chini doctor tongo, chini aro office tongo, hospital tongo, norok aro norokni musuk bemar wngkha hwnkhe, bun bemar wngkha hwnkhe, wak bemar wngkha hwnkhe jogajog khaidi. Wak bemar wngkha khe mela chari khe hamo, muitu chari khe hamo, nije nije thangwi paracetamol, paracetamol kinya, paracetamol khawai rwnai khe. To nije nije doctor tang bai di. Borok muni sama haino musuk rok, bun rok ni bo sori hamya wngo. Kintu borok ni bithi bai posu rok ni bithi alada. Aboni bagwi borok ni doctor bo alada swrwngmani, posu ni doctor rok bo haino swrwngmani alada, animal rok ni. Borok ni poramorso nawi tongmung no norok borok ni guidance, borok ni poramorso nawi wak tok tok bo musu rikha hwnkhe abo thwi glak. Jora o no norok kasoi narwk mannai. O swine flu hwno, bird flu hwno, nini African tam tamo rok bemar rok phaio naidi. O jokhon bemar phai phuru hwnkhe aborokno chwng katinani khe chini doctor rokni poramorso. অনুষ্ঠানে আমাদের দপ্তরের তরফ থেকে এবং আমার ব্যক্তিগত তরফ থেকে আন্তরিক প্রীতি ও শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। তো এটা একটা স্পেশাল স্কিম, এটা আমাদের